Dechetañ, ar vakañsañ eo. Ha me 'm boa c'hoant da zichuiñ ha bremañ eo posupl. Ha trugarez Kovinanteg, trugarez ! Demat deoc'h, penaos e tro ar bed, an eil sizhun eo. Bet on e sellet dre ur fenestr ha neuze me 'm eus kredet din gwelet un den a-dreñv hag ur wezenn. Non mais n'eo ket posupl turleubennañ a ran da'm soñj, n'eo ket posupl kwa. E-pad an noz em eus graet ur gwall hunvre. Un den a oa e-barzh ma c'hambr ha trec'het betek ennañ. Me oa bet taget gantañ. Iskis eo peogwir me 'm eus ur roud doc'h ma goûg. Sizhun erc'h. Me a greday e eus unan bennak n'am eus dindan ma wele ma gwele. Unan bennak zo amañ ? Petra eo an trouz-se ? Sina, pedek, pa ouian ket. Ankouaet 'm eus an dra-se. Kollet eo ma skiant vat, Sonañ. Oh, ouian ket. Ah, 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 petra eo ? Ah, ur skilfad ? Met pell oh, n'em em gavan ket mat. Spered Amañ oc'h ? Ya. Piv oc'h ? A N A N K O Un Ankou. Demat deoc'h, setu keleier ar vro. Achu ar Renfinain e Bro-C'hall. Setu emañ arru poent. Emañ ret din mont kuit. Achu eo evit din.